صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. صلة إبراهيم. صلة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وعد من حفظ الأمانة ورعاها أجرا جزيلا، وتوعد من أضاعها وأعد له عذابا وبيلا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حث على أداء الأمانة وحذر من الخيانة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. قوله سبحانه وتعالى في سورة الأحزاب بعد بسم الله الرحمن الرحيم: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Uliyan sin pudji pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Asal niya tiyatagamahan in manga manusiya' amu maubbug sadja di pahala ha surga', parasahan sa dunya. Asal niya na isab biyantaan in manga manusiya' khiyanat, di' kapangandulan, sa siksa' wala' pa di ha dunya in sakit. Pagnaik saksi' aku sa wayruun patut ta sumbahun tunggal in Allah, way sakutu niya. Iban magnaik saksi' aku sa sabunnal-bunnal in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nangdak sa katan ummat niya usug iban babai, sa ikir parihalaun in amanat pangandul. Giwarningan niya in manga ummat niya sa amu ini halian tuud in makapagsipat sa khiyanat, di' kapangandulan. Sumalawat kitaniyu ha Nabi Muhammad sambil pamilya niya, sambil manga sahaba. Iban miyamagad kaniya. Manga ipun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In agama natu' iban kitaniyu nag-agama. Awn mahawgut ha parasumpatan sin kada isa katu'taniyu ha agama Islam. Apabila makaputas kitaniyu ha parasumpatan ha mahawgut ha agama Islam, makalinya ka na, makalinya na kaw sa la'nat, kiyarugalan, kiyabunsian sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amuna ini in kada isa katu'taniyu usug iban babai, na subay nanam-nanamun niya in sarili niya. Lamud ba siya sa khiyanat, atawa lamud siya sa kapangandulan? Pasal tuwan, Way kitaniyu piyasaran sin Allah di ha dunya. Piyakari kitaniyu ha dunya, ampa kitaniyu dihilan sa agama, karidaan niya. Katan kitaniyu na makapamung sa wayruun lumabi ha ulung sin Allah kātu'niyu. In yari kitaniyu ha babaw sin dunya temporary. Ampa kitaniyu dihilan agama karidaan niya. In purpose sin Allah, supaya kaw sumannang ha dunya sambil madtu pa adlaw kiyamat. Yan in kahanda', manga tuwan. Bali, manga tuwan, in agama sin Allah, di' kitaniyu magbichara sin agama sin Allah. Tu kaparkala' in di' niya magbichara ha lawm sin baran natu'. Tu kaparkala'. Muna-muna, awn pardaakan sin agama natu', pardaakan sin Allah, in parasupatan niya akal mu yan. Di' kaw makahundung Tuhan sambil yaun pa in akal mu. Maskin unu in nahitabu sa baran mu, basta yaun pa in akal mu, di' kaw makahundung. Di'. Unu yadtu, tuwan? Ay sambahayang. In sambahayang yaun, in parasupatan niya akal mu. Sambil yaun pa in akal, maskin unu in nahitabu ha baran mu, naputul atawa na-paralyze, sambahayang. Pasal in di' magbichara sin agama Islam, pasal sin sambahayang akal mu yan. Tu. In di' sin Allah magbichara, baran mu. Baran mu iban akal mu. Baran iban akal. Apabila malawa' in hambuuk dayn duun, laung sin Allah, ayaw na kaw maghinang. Pasal in di' aku magbichara, baran mu iban akal mu. Unu yadtu manga sample, daakan sin agama Islam, tuwan. Amuna yan in Hajj. In Hajj, in di' magbichara duun, akal mu, iban baran mu, iban alta' mu. Apabila awn malawa' sa tū yan, naku, maghinang ka, di' asubu sin Allah kaymu, mayta' kaw naghinang. Di'. Akal mu, baran mu, alta' mu. Awn na isab, in agama natu', in Allah, in di' niya magbichara, hambuuk lang na isab. Alta' mu. Alta' mu. Laung niya alta' sumba kaw. Unu yadtu? In zakat. Apabila malawa' in zakat kaw, in sin mu, di' kaw asubuhun sin Allah, mayta' kaw nakazakat. Di'. Di', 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 di'. Balikan ku tu kaparkala'. In Allah, awn daakan niya, in di' niya magbichara kaymu akal mu. Hambuuk lang akal mu. In meaning niya, ha lugay sin yaun pa in akal mu, di' kaw makamadi. Unu yan? Sambahayang. Wayruun lintas mu, tuwan. Basta yaun pa in akal mu. Apabila na isab nalawa' in akal mu, na maskin unu na isab in kakundisyon sin baran mu, wala' ka darak sin Allah. Ay, kaw magsambahayang, way akal mu. Allahu Akbar. Tu, di' sin Allah magbichara, akal mu, baran mu, alta' mu. Apabila in tū yaun ka, awn malawa', ay way ka kiyawajiban, di' kaw asubuhun sin Allah. Unu yan, tuwan? Amuna yan in Hajj. Sawpama, awn akal mu, kondisyon in baran mu, way sin mu, di' kaw asubuhun sin Allah. Mayta' kaw naka-Hajj? Di', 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 di'. Awn na isab sin mu. Malaingkan taga sakit in baran. Di' kaw asubuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di'. Pasal, di' kaniya magbichara tū yan. Awn na isab daakan sin agama Islam. Adiyan niya magbichara alta' mu. Zakat. Oras amalawa' in alta' mu, kaw way alta' mu, di' ka asubuhun sin Allah, mayta' kaw way nakazakat. Pasal in diya magbichara sin Allah, alta'. In yan tuwan, amuna ini laung sin sharia, takalif. Amuna yan in laung sin sharia, laung sin agama Islam, takalif. Unu in sin takalif? Manga pardaakan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amuna ini isab in nakalaung sa Qur'an, amana. Amana tuwan. Dungug kaniyu ba? In yan a parkala'. Tuwi yadtu siyabut ku. Tiyawag sin Allah in manga langit, manga lupa', manga makhluk a dakula'. Sambil manusiya', nakalamud. Laung sin Allah, hisiyu kaniyu in makakaya duma' ha yadtu yadtu. Connection sa sambahayang. Connection sa pagnaik hajj. Connection sa amu ini zakat. Connection sa parasumpatan sa pagkahi. Hisiyu kaniyu makakaya duma'? Laung sin Allah, ha langit, iban lupa', iban bud, iban manusiya'. Kaingatan niyu na itabu sa bud, iban langit, iban lupa' tuwan. Namimidpid. Laung niya, "Ya Allah, daakan na kami ha dugaing." Ayaw yan. Pasal di' namu' ma-sure in mahinang namu' yan. Pasal laung sin Allah, mangasubu in langit iban lupa', sawpama di' namu' mahinang. Unu in irihil mu kamu punishment? Laung niya naraka. Naraka. Laung sin bud iban langit iban lupa'. Di' namu' tabuk. Laung sin manusiya', asibi'. Ini taas niya lima niya, laung niya aku, aku in magda. Hangkan na manga tuwan, way makita' mu langit iban bud, iban lupa' sumud pa masjid magsambahayang pasal wala'. Wala' na. Way nila tiyabuk, wala' la. Way nila tiyabuk. Kita' niyu in timabuk. Ready kaw tuwan. Apabila di' mu yadtu ma-implement, in bagsak mu naraka. Unu yadtu? Sambahayang, hajj, zakat, Ramadan, pagpuasa. Pagpuasa, in Ramadan yan, amuna yan in utuk iban baran, in di' magbichara sin Allah. Dungugan niyu in bichara, kinapag-meeting sin Allah sa langit iban lupa', iban manusiya', iban bud. Pasal amuna yan in kahanda', daakan sin Allah, kasupaya sumannyang ha dunya sa adlaw kiyamat. Laung sin Allah, إنا عرضنا الأمانة. In amana amu ini siyabut ku yadtu. Amu ini sambahayang, puasa, zakat, hajj, amana, takalif. Katan takalif sin agama Islam. Amuna yan in amana. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال. Manga bud. Hawnu kita sa kangalagku sin yan manga tuwan na makhluk sin Allah, langit, lupa', bud. Hawnu kaw? Hawnu kaw makatubtub? In sila namimidpid. وأشفقن. Tingul Allah Subhanahu. وأشفقن منها. Laung sila, فأبين أن يحملنها. Nag-surrender sin langit iban sin lupa', iban sin bud. Di', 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 di'. وأشفقن منها. Nag-surrender sila sa namimidpid. Di', di', di' makairu. Mabuga' kami sa di' namu' makatunay laung sin manga yan. Ya Allah, sa makulata kami sa adlaw kiyamat. Bud namimidpid. In kitaniyu manga manusiya' timabuk. Mag-uyum, unu di' magsambahayang. Way buga' sa adlaw kiyamat. Mag-uyum. Allahu Akbar. Ipag-ampun niya pa. Allahu Akbar. Bali laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وحملها الإنسان. In timasarima' atimabuk, manga tuwan, kitaniyu a manusiya'. In timabuk. Hangkan na, manga tuwan, way makita' mu makanaraka langit iban lupa' iban bud, wala'. Di' kami laung niya mabaya' sa makanaraka kami. Di', di', di'. Tuwan, bud iban langit, iban manga lupa' namimidpid, miyugas ha pasuuk sin naraka. Ubus ikaw ini asibi. Mag-uyum lang, o di' magsambahayang. Magda'wa-da'wa, mikarumatung in Ramadan sa' di' makapuasa. Awn sin niya, mabugat siya magzakat. Awn sin niya, mabugat siya mamisita sa Baytullah. Awn na katuan. وحملها الإنسان. Balik, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal manusiya', tiyabuk mu in amu ini amanat ku yan sa dunya, tiyabuk mu. In bud iban langit, iban lupa', wala' nila tiyabuk kami uga, ikaw miyuga, maisug kaw. Pasal laung sin Allah sa kaisug mu yan, apabila laung sin Allah kakaparindigan mu in amu ini manga pardakan ku yan na tiyabuk mu. Yari in amu ini, duun pa harung niya, irihil kaymu pa sa bahala'. Yari in. Amu na yan in sabab, nakaturun in bichara sin Allah, هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. In katan laung sin Allah manga makhluk ku piyapanjari ku, bukun para kaku', bukun para sa langit, bukun para sa lupa', bukun para sa bud, para kaymu, pasal ikaw in timabuk. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Natural na mambutuan. In katan makhluk sin Allah di ha babaw sin dunya, para katu'taniyu. Yaun in isda', yaun in ulan, yaun in manga prutas, yaun in manga kahayup-hayupan. Siyu in amu ini, dihilan sin Allah, amu ini, dihilan sin Allah authority. Makanjari niya kaunun, makanjari niya sumbayun, makanjari. Wala' tuwan, ya tabi na ikaw. Allahu Akbar. Ikaw, pasal mayta'? Nagjanji kaw pa Allah, biya' kahantang nagpirma kaw. Sa' hinangun mu in takalip. Unu in takalip? Pardakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu na in takalip. Biya' nasabbut ku yadtu. Bali tuwan. Yari kitaniyu, ha babaw sin dunya, limitadu lang in umul natu'. Tumtuman niyu tu. Dayn pa kitaniyu ha tiyan sin ina' natu', limitadu giyapun in umul natu' duun. 9 months. Mabaya' pa kaw sa' di' kaw mabaya', labas. Yari na isab kitaniyu ha dunya, ikaruwa a paghulaan natu'. Temporary na isab. Biya' diin tuwan, in namayta' hi Nabi Muhammad, in majority katu'taniyu, ha antara sin kaanuman iban kapituan alis. Yan in hadis. Antara sin kaanuman iban kapituan, mabaya' pa kaw sa' di' kaw mabaya' alis. Di' kaw makapagbut-but. Harap kaw pa kain, harap pa pakuburan. Pagdatung mu pa pakuburan, na medyo mataas na isab in tahun mu duun. 100 years, 200 years, ampa na isab, gumuwa' na isab kaw. Pagguwa' mu na isab yan, amu na yan in forever. Way na tahun, way na bilangun. Pagguwa' mu sa pakuburan mu, in definition sin Allah, u harap kaw pa surga', خالدين فيها, forever. U makalurup kaw sa naraka, خالدين فيها, forever. Balikan ku tuwan na, in tiyan sin ina' natu', paghulaan natu', temporary, 9 months. Aw magsubra tiyu'-tiyu'. Aw magbaba' tiyu'-tiyu'. Pagguwa' natu' sa dunya, in namayta' in Nabi Muhammad, in umul sin ummat niya, ut sin kaanuman iban kapituan. Hangkan na kamu manga Ummat sin Nabi Muhammad, ha nag-agama sa agama Islam. Apabila in umul niyu kakapituan, yaun na, iyaatud niyu in pakuburan. Iyaatud niyu na. Yaun na, madaig na, madaig, masug na tuud. Allahu Akbar. May makusug pa man, ustad, ibarang ku ini kapituan, tagduwa na aku makusug. Malaingkan hapit na aku matay. Bukun hadja matay in taga sakit iban mala, di', di'. Basta dumatung in amu ini, tubtuban sin umul mu yan. Maski unu pa in kakundisyon mu. Down. Yan tuwan. Bali manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ha manga pardaakan sin Allah taklif. Amu ini sambahayang, puasa, zakat, hajj. Nabahin in ummat sin Nabi Muhammad sa tungkabahin. Tungkabahin tuwan. Di' ha dunya. Pasal umika duun sa adlaw kiyamat, na duwa kabahin lang. Naraka', surga'. Di ha dunya tulu. Unu yan tuwan, tuwan? Ika number one, sa connection sa taklif, unu in takalif ini. Connection sa pardaakan sin Allah. Number one, a situation natu'. Awn yan manusiya' ha matampal. Oh, kiyukumputan niya in daakan niya. Malaingkan ha lawm, atik-atik lang. Oh, magsambahayang, magpuasa. Malaingkan dugaing in ha lawm, dugaing in niyat niya. Yan in number one grupo. In tawag duun na grupo tuwan, munapik. In munapik, di' kabakan sa Christian, di'. Di' kabakan katutan in munapik. Unu in meaning niya? Oh, magpapretend sa ibadat, lima waktu. Malaingkan larak in pangatayan. Nagpapretend sa maulung. Malaingkan in pangatayan niya, marayaw pa laung niya, miyatay na kaw. Nagpapretend sa nagpupuasa. Kabi laung niya, nagsahul aku laung niya, alas 2. Malaingkan umikaw way tau, kumaun, uminum. In tawag duun na manga tau, munapik. Munapik. Magsambahayang, bihaun Jumaat, pagdatung sin asar, magrib, sambil manga lima waktu, wala'. Ay, munapik. Munapik tuwan. Siyu-siyu kaniyu in Jumaat in pagsambahayang niya, isud niya pangatayan niya munapik. Bukun siya mu'min, bukun siya Muslim. Munapik. Mayta' yadtu? Mayta' magbud-bud ka pagpi'un mu hadja in daakun mu, hinangun mu ha daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikaw in magpi'. In meaning niya, agama Islam, pagarun mu ha baran mu. Number two. Kada isa katu'taniyu i-check niya sarili niya. Hawnu duun sa grupo yan. Number two. ضيعها ظاهرا وباطنا. Wala' na pakialam, wala'. Way sambahayang, way puasa, way katanda' ka sin Allah Ta'ala. In kaniya happiness, unu in daakan sin Allah, di' makita' magsambahayang, di' makita' magpuasa, wala', wala', way pakialam niya ha daakan sin Allah. Unu in tawag duun? Bukun munapik, bukun. Mushrik. In tawag duun tuwan, mushrik. In meaning niya, manga tuwan, way agama. Umika biya' yadtu in kahantang natu', manga tuwan, mas marayaw pa Christian. Pasal in Christian, awn agama, maskin way kibugdan. Di' ikaw, way agama mu. Unu in agama mu? Unu in agama mu, tuwan? Allahu Akbar. In agama niya, in ama ku laung niya kagi, imam. Unu agama yaun? Allahu. Di' ta bukun sin Allah pag-agamain. Pasal laung niya piyanganak aku sa Muslim. Malaingkan way pakialam sa agama Islam. In ama ku laung niya, bakas laung niya, ulama atawa imam. Di' ta bukun sin Allah biya' na pag-agama. Allahu Akbar. Di', di'. Bali na kawa' natu' in duwa ka klasi tuwan. Hihinang niya in daakan sin Allah, ha matampal. Malaingkan ha lawm, larak. Magzakat, ay kailangan niya announce. Para laung niya, hati niya, sumikat kita laung niya, ha barazakat. Amu yan in himinang matampal, larak in lawm. Amu na yan in kamatauran. In tawag duun munapik, dungugan niyu in Qur'an. Asal i-divide sin Qur'an tuwan. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ba'da Bismillahirrahmanirrahim. Kabakan natu' in ayat ini sa Suratul Ahzab 73. Bismillahirrahmanirrahim. ليعذب الله المنافقين والمنافقات. Sigurado, ليعذب. Sigurado tuud laung sin Allah, pakinamung ku sa punishment. Di pa ha dunya sambil pa adlaw kiyamat, in manga munapik ha usug iban manga munapik ha babai. Unu in munapik? Matampal, simusunud sa agama Islam. Malaingkan ha lawm, larak. والمشركين والمشركات. Kulatahun ku da isab laung sin Allah ha naraka di pa ha dunya sambil adlaw kiyamat. In manga manusiya' nag-claim sa Muslim, malaingkan way pakialam. Way pakialam. Mushrik, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dungugan niyu na isab in ikatu ha grupu. Grupu nagmuhut-muhut. Giyamit nila in baran nila, in akal nila sa, biya' dayn in ka-implement nila sa amanat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pardakat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dungugan niyu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات. Manga tiyu-tiyu hadja, manga problema, manga dusa laung sin Allah, tawbatun ku magtuy in manga mu'min iban manga mu'mina babai. Pasal wayruun perfect sa dunya. Katan kitaniyu, taga dusa. Malaingkan laung sin Allah, pasal marayaw in pag-agad mu ha daakan ku laung sin Allah. Maniyu-tiyu hadja dusa, ampunun ku magtuy laung sin Allah. Allahu Akbar. ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات. Laung sin Allah Subhanahu. وكان الله غفورا رحيما. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kaawnan niya katu'taniyu, di ha dunya sambil pa adlaw kiyamat. Maluwag in ampun niya. Iban maluwag in ulung niya. Ha manga manusiya', ha manga mangayu' ha tawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na ikaw munapik, ikaw mushrik, pag-us-us kaw magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamud na isab manga tuwan sa amanat sin Allah katu'taniyu, in pamilya natu'. Ba'gu kitaniyu piyaasawa sin Allah, ba'gu kitaniyu dihilan anak, nakapirma kitaniyu sa in asawa natu' iban anak natu' amanat. Amanat tuwan. Amanat. Kamaski unu in pagtunay mu sa hambuuk ka amanat sambahayang. Malaingkan way mu na isab nakatunay in hansipak ka amanat sin Allah, managut kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali manga tuwan, in tabiya' kamatauran katu'taniyu, duun kadtu, duun kita nagkakhiyanat sa asawa natu' iban anak natu'. Way na tabiya' niya manga tuwan. Aturan niyu na in pamilya niyu. Di' kamu magkakhiyanat. Tumagna' sa nagsambahayang, way nagsambahayang, aturan niyu in amu ini. Di' kamu magkakhiyanat sa asawa niyu, di' kamu magkakhiyanat sa anak niyu, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Dakula', lamud sa amanat sin Allah katu'taniyu na nakapirma kitaniyu, sa tindugan natu', parihalaun natu', i-care natu', manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Apabila tuwan ikaw pamilya, awn lima anak mu, magsambahayang in tulu, di' magsambahayang in duwa, khiyanat kaw. Khiyanat kaw. Maskin maglimaw puktuk. Atawa upat in nagsambahayang, hambuuk wala', khiyanat. In ikaw na isab ama, ina, anak mu seksi, khiyanat kaw tuwan. Nakalamud kaw sa khiyanat. Nangangakkal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga tuwan. Bali, in kada isa katu'taniyu, ilintas natu' in sarili natu', sa di' kitaniyu makalinya sa manga khiyanat, di' kapangandulan, traidor ha agama Islam, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Pasal, maskin unu in pag-itung sin tuktuk natu' magsambahayang, maskin unu in pagpuasa natu', umikakhiyanat kaw sa dugaing amanat sin Allah kaymu, managut kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. سبحانك. لا إله إلا الله. سبحانك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Manga tuwan, katan-katan amanat sin Allah, pangandul sin Allah kaymu. Apabila di' mu makatunay di ha dunya tuwan, sa adlaw kiyamat, sukutun ka sin Allah. Way duwa-ruwa niyu. Tiyap-tiyap ini pangandul sin Allah kaymu, pagdatung pa adlaw kiyamat, apabila way mu na sunud, tawagun ka sin Allah. Laung sin Allah, dihilan ta kaw anak lima. In yan amanat kaymu. Iyun mu. Iyun mu. Kari hari kaul sin manga malaikat ini, wayruun nagsambahayang. Way pakialam sa agama. Iyun mu. Ready na kaw tuwan, isambung mu pa. Ready na kaw. Hangkan na laung sin Rasulullah, mataud sa ummat ku apabila kustiyonon in makasambung niya, di' niya kaingatan in sambung niya. Di' niya kaingatan in sambung niya pasal kabunnalan, khiyanat. Di' ku kaingatan. Nakakawa ha sin, wala' nagsakat. Mayta' tuud laung sin Allah dihilan ta kaw sin, way ka nagsakat. Di' bagay sin yadtu pangandul ku kaymu. Di' makasambung. Allahu Akbar. Amuna ini in dakula' hangkan na sambil langit iban lupa' iban manga bud namimidpid. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها. Nag-surrender laung sin Allah. وأشفقن منها. Namimidpid. Ubus ikaw yan mag-uyum. Makita' mu in pangandul sin Allah kaymu sambahayang, pamilya mu mag-uyum lang. Nakapakay na in utuk mu. Allahu Akbar. Hangkan na tuud manga tuwan, biya' makakhutba kaw manga limabay, issue in di' tumuni sa amanat tuwan. Pwede na tuud magtawag kitaniyu sa ambulance para pa mental hospital. Pasal total abnormal. Maski unu pa in ka-bright niya, maski unu pa in degree niya, naubus niya. U di' niya parihalaun in amanat sin Allah, total abnormal. Tumtuma niyu tuwan, way pag-asa niya makasud ha surga' abnormal. Di' pasurun sin Allah abnormal. In pasurun sin Allah, barakal. Wayruun tau sa surga' yadtu na barakal. Hangkan na di ha dunya tuwan, in matawag a mu'min, wise, barakal. Maski nagsambahayang umiga way akal niya, ay munapik. Manga tuwan, tumtuma niyu tuud. Ha? Hati niya, yan in kasabunnalan manga tuwan, maskin kitaniyu dumagpak pa adlaw kiyamat, magkasu kamu kāku', mayta' tuud, way mu ini bayta' muslimin, in biya' ini kapatut, biya' ini in agama Islam. Lintas aku. Amu na ini kahandak ku tuwan sa manga masakit ipagkutdi. Amu ini kahandak ku, supaya aku makalintas sa adlaw kiyamat, u magharap na kitaniyu sa adlaw kiyamat. Pasal, asubuhun kamu sin Allah, in makasambung niyu, di' makasambung. Mayta' ustad muslimin, way mu kami hinduan. Yari. Asal aku manga tuwan, naghinang aku sa abogado, pa duun kalintas. Pasal, in kamu kaingatan ku sa adlaw kiyamat, aku in susunun niyu. Hisiyu in imam niyu duun, hisiyu in maghindu' kaniyu, may si Ustad Muslimin. Kari kaw! Mayta' kaw way naghindu'? Amuna yan in sikritu tuwan. Apabila aku magkhutba masakit, apabila aku dum ahad iban mag-lecture, in kahandak ku tuwan, kunsum ku na isab dumatung in malakal maut, lintas aku. Makabuga' tuwan. Ya. Bichara sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in kambing atawa tanduk, tiyanduk niya, in way tanduk niya kambing, kiyasakitan in kambing way tanduk niya, laung sin Allah, pabausun niya in way tanduk. Pasal nahigyu sin taga tanduk in hak sin way tanduk niya. Laung sin Allah, "Uy, kambing a taga tanduk, kari kaw. Ikaw na isab a kambing a way tanduk niya. Pasakiti in taga tanduk yan supaya kaw makabaus. Pasal tiyanduk kaniya sa dunya, kiyasakitan kaw." Yadtu kambing pa kambing tuwan. Na biya' diin in ikaw, nagpirma kaw sa piyangandulan ka sin Allah. Hinangun mu in pangandul sin Allah. Biya' diin, Tuhan? Biya' diin in pag-question? Di' ka questionun sin Allah, di' ka niya parisun. In pangandul niya kaymu, nagpirma kaw, naghuun kaw. Allahu Akbar. Di' ka maka-deny, Tuhan, ka naghuun. Allahu Akbar. Way lintas natu', Tuhan, sa makada'wa kita. Pasal laung niya, way, kulang miskin na aku, way pagkaun tu. Di', laung sin Allah. Asal ku piyapangyari kaymu in manga isda' para kaymu yan. In manga prutas para kaymu. In manga suga para kaymu. In ulan para kaymu. In katan-katan, laung sin Allah, para kaymu. Unu pa in da'wa mu? Unu pa, laung sin Allah, in da'wa mu? Allahu Akbar. Hangkan awn niya manga tau tuud libagbag. Di' man aku, laung niya, pakasambahayang ka, miskin na balik kita pakakaun. Nakapakay niya akal mu tuud. Allahu Akbar. In pagsumba pa Allah, bukun kawaun in pagkaun duun. Bukun duun magkaun. Maghibal lang. Yan, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, in meaning sin ayat, إنا عرضنا الأمانة. Dakula' parkala', manga tuwan. Tutalan niyu hadja, tuwan, ha? Tutalan niyu hadja, pikilan niyu hadja. In langit, iban bud, iban manga lupa', wala' nila tiyabuk, wala'. Pasal kaingatan nila in makulata sila. Umika di' nila makatunay. Kita' niyu, balikan ku, kita' niyu, manusiya', usug iban babai, naghuun. Huun, ya Allah, hinangun namu' yan. Laung sin manga ulama, amuna yan in dalil sa in kamatauran sin manusiya', mangangakal. Mangangakal, tuwan. Maybe yari in ustad, ya, wayruun hambuuk kiyaakalan ku. Atura in pamilya mu. Way ka nangakal pa Allah. Way ka nangakal pa Allah. In lima waktu, in sambahayangan mu hadja, Jumat, way ka nangakal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In nagpirma kaw, sa itunay mu in lima waktu. Hinangun mu. Allahu Akbar. Yan, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, na subay magnasihat, nasihati kitaniyu, ikaw ha nakarungug, na isampay mu sa asawa mu, isampay mu sa anak mu. In temporary lang, in pag-ulan natu' di ha dunya, mig na kitaniyu harap pa kuburan, mayta' yadtu, patransferun kita sin Allah. Kaingatan niyu tuwan, in daakan sin Allah. Hambuuk in kondisyon, makubra mu. Never mu makubra in pahala sin amal mu, ya sa tabi na hambuuk in kondisyon. Unu in kondisyon tuwan, transfer kaw sa pakuburan. Transfer. Apabila dahun na kaw pa pakuburan, na biya' kahantang di' katutan ha dunya, nagtagad na in payroll mu duun. DTR mu. Nagtagad. Duun magkubra. Duun mu kaingatan, in awn ba gaji mu, atawa wala'. Hangkan amu in sikretu sin siguradung siguradu. Matay kaw. Hangkan na, siya sa agama Islam, ayaw mu na ibayta' sa taymanghud mu, marayaw pamiyatay na kaw. Di', ayaw na ibayta', ka siguradu matay isab. Sibu' ra in ibayta' mu matay, iban di' matay, matay. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hangkan na di' makanjari ibayta' mu sa taymanghud mu, apabila kiyarugalan mu, marayaw pa kaw nabugtang miyatay na kaw, ayaw na ibayta' biya' pasal siguradu. Siya iban ikaw, siguradu matay. Di' na kailangan ibayta' pa, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Imay marayaw pa miyatay na kaw, siguradu. Ikaw na mayta', marayaw pa miyatay na kaw, iban biyaytaan mu, sibu' ra kamu, naka-schedule na in kamatayan mu. Naka-schedule na tuwan. Hangkan na manga tuwan, balikan ku, in kalabi marayaw katutan niyu, na i-training natu' manga tuwan, in amu ini, mahinang natu' in pangandul sin Allah katutan niyu, dayn pa sa laung niya takalif, manga taklif sin Allah, manga daakan sin Allah, manga piyanglangan sin Allah katutan niyu manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, ka supaya kitaniyu mapuas, maligtas sa punishment sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' kitaniyu makada'wa sa adlaw kiyamat, pasal ibayta' sin Allah in tiyabuk mu. Tiyabuk mu. Mayta' kaw magda'wa tiyabuk mu? Di' kaw makada'wa sa, "Ya Allah, way ku man tiyabuk." Tiyabuk mu. Allahu Akbar. Record sa Qur'an. Ini record sin Allah, di' kalupahan. Allahu Akbar. Sambil kalarak sa dunya, di' kalupahan in kitaniyu in tiyabuk. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu yadtu? وحملها الإنسان. وحملها الإنسان. I-accept, tiyabuk sin manusiya' in daakan yaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' kitaniyu makadaawa. Hangkan na, pasal nakarikaul na in pagtabuk natu', da in bara akal manusiya', parayawun niya na in pag-implement kay tiyabuk niya yaun. Puspusun niya na in amu ini karayaw sin pagtudi niya sa amu ini pardaakan niya yaun. Pasal temporary lang. Temporary lang tuwan. So, pamabiyaun, in umul mu, 60. In 60 yaun dayn sa kinabalig mu, wala' mu nakatunay in amanat. Wala'. Wala'. Liyawa mu in amanat. 61, 62, 65, nag-straight. Miyuntul, ini tunay niya. In 60 yadtu, barung-baru ipaghinang mu, laung sin Allah. Way na tu, erase na. Erase na tuwan, way na, di' na makwenta in amu in manga hinang mu yadtu, wala' kimugdan. In kwentahun sin Allah, amu ini bihaun nakabina umul mu. Nakabini na umul mu, parayaw natu' na tuud yan. Parayaw natu' na tuud in pagtunay natu' sa amanat sin Allah katu'taniyu. Pasal, sabab, amalawa in 60 years, way mu ini tunay in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na manga tuwan, jackpot in 60 na in umul niya, simud pa masjid. Jackpot in 60 na in umul niya, 50 na in umul niya, nagdungug sa lecture. Jackpot in manusiya'. Say na makasuruga. 60 na in umul niya, limunuk in pangatayan niya. Jackpot, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. In bukun jackpot, dayn sa kinabalig niya sambil 60, nag-ibadat. Pagdatung sin 61, 62, na, tulibag pag-ibadat niya. Wala' na isab kimugdan in pag-ibadat niya. Amu yadtu in, wala' naka-jackpot. Nara ka manga tuwan. Pasal mayta', in akida natu', in counted, counted. Ya basketball, in counted amal natu', last. Last. 1 month matay na kaw, amu in counted. 1 month yan. Allahu Akbar. Manga tuwan. Subay majaga kitaniyu manga tuwan, ha. Hangkan na in manga mumaas a nag-ibadat bihaun, mubarak, sign, kiyaulungan kamu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ampa natu' mapamung, in kiyaulungan kitaniyu sin Allah, sambil mara natu' sa kamatay in ibadat natu'. In manga kasubulan, iban manga bata' pa way pa nabalig, di' pa yan mapamung, manga tuwan, pasal mag-change pa in akal nila, manga kataw-taymanghuran. Amu hadja na idu'a natu', in manga kasubulan, iban manga bata' mag-training magsambahayang, na napirmamintihun sin Allah, in iman nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambil paglaggu'. In kitaniyu a manga malaas na, in amu ini critical, manga kataw-taymanghuran, pasal amu na yan in bibista, a makasiyat a amal natu', amu ini kitaniyu manga maas. Sumalawat kitaniyu magsama-sama pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.